Gimme, Lexa, Kaisa, Seitse, Kuus, Viis, Nei, Kolm, Kaks, Yks. Ja lähdään antuun, jääkö voittamaan. 10 kilometrin lisäksi taas löyjät, ja sitten taas etuvat Eesti Meistrin maantiejoustus 10 kilometrin lisäksi. Usumme ja ojella löyjät, että sinne kun Ibrahimi ja Ronkan ja näiden konkurenttia saa tänästä rekordiin yli. Ja sinne Suvaskena, sinne Petsena, sinne sen vartajelun sekä Kiinema, Kemenoa ja muut Teine koht, tulemusega 34 minutit, 3 sekundit, Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi esindaja Jekaterina Patjuk. Ja tulises finissi ehituses Katjaga kroonitakse täna Rapla Selveri suurjooksu võitjaks tulemusega 34 minutit ja 1 sekund Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi esindaja Liina Lüht. Nii, ja Tiit Rakkemaa, kelle nimiga selle tšeki peal on ja kes on siin Atla nimelise 10 kilomeetri toetaja, annab siis auhinnad ise üle. 30.04 on Tiidu Mark ja täna jooksis 3 meest sellest kiiremini, nii et saavad eri auhinna. Ja lisaks Ibrahimi on juba telekas nagu nii igas toas olemas siit Raplast väidetud, nii et kuulub ära ka klikituks kõla, et ei ole lisaks kaasi, olen saavutunut. Teine kulkulemusega 29.37. Sparta Spordiseltsi esindaja Roman Maratonimees Kosti. Ka temalt suurepärane esitlik rekord täna 10 kilometri maaste jooksus. 29.37 kordame veel numbri üle. Nii, ja Roman saab taas uuest otsut naikilt. Nii, et veel kiiremini joosta. Ja daamid ja härrad, mees sõnas, härgas arves. Nii nagu jooksu eel lubatud, välja reklaamitud, tänasi Raplas on Eesti 10 kilometri distantsi maantejooksu tippaja püstitanud. Ei keegi muu kui tänane 8. Rapla Selveri suurjooksu võitja Tiidrek Nurme Tartu Ülikooli Akadeemilisest Spordiklubist. Ja jätke meelde numbrid 29.04. Ma arvan, et Tiidrek suudab enamat ja järgmine eesmärk saab olla 29 minuti raja alistamine ja samuti siis pool maratonis tunni 3 minuti raja alistamine ja miks mitte maratoni distantsil 2 tunni 8 minuti raja alistamine. Elik Pavel Lostukovi rekordide troonid tõukamine. Ja seda siis pool maratonis ja maratoni distantsil. Nii et Tiit Rakkemaa annab kolmele paremale ka väikese spordijogile, mida saab siis nii-öelda tähtpäevuul manustada ja hakkab võisast tehakse. Ja on lubanud turule tuua varsti alkoholivaba viina, nii et ootame kõnevusega, mis sellest nagu saab. No need on desinfekatsioonivahendid siis.